Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening, depending on the time you'll be listening to this video. Welcome to my channel, Naija MGs TV. Please kindly subscribe to my channel and click on the notification bell. Like and share my videos and drop your comments. I talk about royal home, Nigerian celebrities and politics. Yes, so my people, and I dey shook mouth dey put for different different matter tori when e come our way. The olofofo na tatafo gist. No be small thing, my people. Una go dey say, "Iye, wetin happen? Who we dey see for here?" Hey, na so o, na our Bobrisky, Bobrisky, abi na Bobrisky's. Na una dey see here o, make una no mind my voice the way e be. Una go say the voice no sharp. Yes, my people, I just dey small, small, small down, no be small thing, but we thank God for everything. Our Bobrisky, our Bobrisky papa, e don kpai, don get RIP. Yes, e don get RIP o. We say may God receive his soul as e dey go meet Papa God. And I just wan talk about that one small. And na Bobrisky matter really I wan come talk about for here. If una dey see am, una go dey see different different pictures concerning Bobrisky. One be say na this one so wey una dey see red cap and black cap, na Bobrisky na im be that o. Hey, my people, na Bobrisky na im be that. No be small. I no know how to pronounce im name well well because that im name, I no understand. Na im be that so when be say e wear cap like this so, you know say na family, the family wey e come out from na Muslim family. So if they lost person, dem dey quick do the burial. The body no dey pass that day before dem dey bury the person. So dem don already do burial for their papa. Dem don bury their father already. That very day wey be say e die, so na dem bury. But the thing wey dey baffle me inside be say, when be say e shock everybody for social media, when be say everybody just dey talk about, na the way wey be say Bobrisky take come out, come dress up for this im papa burial when dey come. Even im mama sef surprise, everybody surprise. As e be say dem dey cry, you know say their papa no be say the papa na say na young person, at least e don try for age small, e don grow small, but you know say person die, whether e grow o, e no grow o, you dey remember say, "Ah, this person, I no go see am again." All those things still dey make people dey cry, even when the person don dey advance. As even the eye wey people take dey cry, people come still dey look say, ah, dem dey expect say Bobrisky go come out with woman dress, e go dress up like woman, do makeup, do everything, sendemende, wear shoe, every. But na lie o, na different thing na im dem see entirely. Wetin dem bin dey expect no be dem see. Even im mama sef shock, come add cry join cry. The cry wey she dey cry before, she come add cry join cry. You know say Bobrisky na im be the last born for the family, and the family, the man marry two wife. No be one wife e marry, na two wife. So dem get plenty children. Na so some of his siblings sef dey wonder say, ah, dem dey expect say person wey dey wan, Bobrisky, if e come, e go dress like woman. Go for where o? E no dress like woman o. As dem come ask Bobrisky, ah, wetin happen, my brother abi my sister? Why you no come dress as that woman wey you dey always dress up to be, dey show yourself for social media everywhere, Instagram? Why you no dress up like that? Na e come tell people say, ah, say e gat to respect the last death, say as e papa die like this, e no suppose come dress up, come be say na from Muslim o, say dem no go allow am participate as any member of the family dey participate. Say na the reason why e no fit dress up like that dey come this kind e papa funeral, last burial wey dem do for am, so wey dem for take bury papa, say e no fit dress up like that. Say ah. But I think say you fit dress up anyhow when you like go everywhere. After all, people burial ceremony, you dey dress like woman dey go now. People different different. If some of our celebrities dem wey be say dem lost their parents, you dey dress up like woman like that dey go. You no send message, no send anything. Why e come be say your papa own too, why you no dress the way you suppose take dress, the way wey people know you to be? People come dey look for am o, dem no see am o. Dem no know say na him stand with dem. People dey wait, eh. Hey, if you see the way wey people gather for that burial, e pass. No be say because say dem wan come pay final respect o for the burial o. No, no be wetin happen at all. The reason why people gather there be say dem wan come wait come see Bobrisky Idris. Dem wan come see am, make dem see am say, ah, as e dress so that dem go snap am. People no too know. And if you see Bobrisky come wear cap, the other one e wear, e cover face, e come cover, put nose mask, come use some cloth take cover e face somehow, make people no too see am. But for this one, na im dem really picture im face well well, make people see. Una go see say even e use cap take cover face, even im eye sef, you don fit see im eye. Because e don use, my people, no be small. So me, I no even believe say Bobrisky go fit come outside like this. Like this, as him come outside like this, so me, I no believe. Una no see the long this thing wey him wear. Na so e take dress so, just like that, na so e take dress. E no wear, e no do any makeup, e no do anything at all. E come out like this. As una see am like that so, na so e take come outside. Come show e last respect, e last bye bye to im papa wey be say e don kpai, wey don get RIP early this morning like this. My people. So now say make I come o, make I come drop this one, make una sef come see our Bobrisky, our woman man. Make una come see as e fine like this. Hey, my people, no be small thing. Abeg o, make una help me dey subscribe to my channel. Una thank you very much when una take dey subscribe. God bless una. Make I go come.